Россияҕа соҕотох Владимир Ильич Ленин аатын сүгэр Таатта улууһун Уолба оскуола-саадыгар күн бүгүн 69 оҕо үөрэнэр. 25 оскуола иннинээҕи саастаах кырачаан сылдьар. Үөрэх тэрилтэтэ үйэ аҥара үүнэр көлүөнэни уһуйан кэллэ. Былыргы уораҕай хаарбах туруктаах буолан, билигин үөрэнэргэ-үлэлииргэ уустуктары үөскэтэр. Вера Матвеева салҕыыр. Уһуйаан 1996 сылтан бу дьиэҕэ үлэлиир. Күн бүгүн араас саастаах оҕолору икки группанан көрөр. Бары бииргэ Олоҥхоһут кыыс кинигэни ааҕабыт, кумааҕынан кырыйыы кырачаан волонтердар курдук оҕону эргиччи сайыннарар бырайыактарынан үлэлии олороллор. Оҕо тыла-өһө сайыннын диэн, холобура бу нууччалыы эттэххэ социум, ол аата биһи тэрилтэлэрбитин кытта, төрөппүттэри кытта, ону да атын специалистары кытта алтыһан, өссө элбэҕи биллин, сайдан улааттын диэн үлэлиибит. Дьиэ-уот кыараҕас буолан физкультура дьарыга көрүдүөргэ, үҥкүү куруһуога утуйар хоско ыытыллаллар. Аны кэнники сылларга мас тэллэйэ буулаан, акылаат айгыраабытын, дьиэ эркиннэрэ, ааннар хамсаабыттарын этэллэр. Муостабыт буоллаҕына тэллэйдээх группаларынан игин оҕолор ол иһин ылдьаллар аҕай, ыдьыылара мөлтөх оҕус. Быйыл буллаҕына муостабыт уларыйыахтаах, акылаатпыт былааҥҥа киирбитэ. Онтон уларыйбатаҕына оттон кэлэр үөрэх сылыгар үлэлиирбитигэр уже уустук буолар. 2016 сылтан оскуола уонна уһуйаан холбоһон биир тэрилтэ буолбуттара. Орто оскуола дьиэтэ үлэҕэ киирбитэ үйэ аҥара буолла. Эһиил Владимир Ленин аатын сүкпүтэ 100 сылын туолар. 2019 сылтан хаарбах туруктааҕынан ааҕыллар. Быйыл саас үөрэх дьыла бүттэ даҕаны оскуолабытыттан тахсыахтаахпыт. Ото оскуолабытыттан таҕыстахпытына икки объект диэн былааннаан олоробут. Ол курдук билигин үөрэн олорор мастерскойдаахпыт. Оннуттан улахан кылаастар хаалыахтара. Уонна кыра кылаастарбытын былаана ремоҥҥа барыахтаах эргэ кулууп дьиэтэ бар. Ол онон ол ону көһүөхтээхпит. 115 миэстэлээх Владимир Ленин аатынан оскуола тутуутун нэһилиэнньэ туруорсубута сүүрбэччэ сыл буолла. Ааспыт сылга тыа сирин кэлим сайыннарыы судаарыстыбаннай программаҕа кыттан, 2024-25 сылларга эбии үп көрүллэр түгэнигэр тутуллуон сөптөөх диэн боротокуолга киирэн турар. Вера Матвеева, Прасковья Татаринова, Саха телевидениетэ, Таатта.